थोड़ा सा कल डिले हो गया। Empower women. कार्यक्रम को औपचारिक I request you sir to please come on the stage helping. Today we are very fortunate to have one more very senior Rotarian with us, Rotarian Nand Kishorji Rathi, and he is father-in-law of our President Rotarian Rekha Rathi. Please come on the stage. हम लोग को ये सब कम मौका Now, I would request our Charter President Dr. Mamta Verma and our immediate past President Rotarian Sanchita Rijal to honor all the dignitaries with her. Sorry, Sanchita Jain. All the names are so similar. Rijal ji को हम लोग मिस कर रहे हैं, इसके लिए उनका नाम आ गया. Sanchita Jain, Dr. Mamta Verma and Sanchita Jain to please welcome all the dignitaries with khada and food bouquet. को शुरुआत गरी दिन अनुरोध गर्दछु. Presence of all the assistant governors of the thank you so much. Rotary Club Veteran Rotarian Venugopal Mundraji, Assistant Zonal Ambassador for Girls Empowerment Initiative Rotarian Kiran Khan, Assistant Governor Rotarian Kamal Agarwal, Veteran Rotarians Mr. Rotarian Nand Kishorji Rathi and Rotarian Sushil Rijalji, dignitaries of Rotary District 3292, Program Coordinator Rotarian Madhu Kabra, Charter President Rotarian Dr. Mamta Verma, immediate past President Rotarian Sanchita Jain, and all the respected past presidents, presidents and members of all the Rotary clubs of Region 7, Rotrax, Intrax, our main sponsor Mr. Anand Jaju, Director of Asian Thai Food Private Limited, raffle sponsor Mr. Paras Lunia, Director of Mahalakshmi Wires and Cables, our supporting sponsors Mr. Amit Sarda and Mr. Gaurav Dugar, all our valuable co-sponsors, banner sponsors, रोटरी इंटरनेशनल को पास्ट प्रेसिडेंट शेखर मेहता जीले सुरु गर्नु भएको वन ऑफ द मोस्ट इम्पोर्टेंट इनिशिएटिव्स मध्ये एम्पावरिङ गर्ल्स एंड यंग वुमेन रहेको छ र यस वर्षको रोटरीको इतिहासमा नै प्रथम पटक निर्वाचित हुनु भएकी महिला रोटरी इंटरनेशनल प्रेसिडेंट जेनिफर जोन्सले पनि यस इनिशिएटिभलाई निरन्तरता र अत्यन्त महत्त्व दिन विश्वभरिका सम्पूर्ण रोटरियनहरूलाई अनुरोध गर्नुभएको छ. And it is my pleasure to serve as an Assistant Zonal Ambassador for Empowering Girls Initiative of Rotary International. Empowering girls and young women. What does this really mean? Even in today's time and age, around the world, girls are still disadvantaged or they are discriminated against. So it's a high time. So it's high time to raise voices, to raise awareness and create opportunities for girls so they can live the life they want to. नोट गरेर स्मल स्केल इन्डस्ट्रिजलाई डेभलप गरेर हामीले उनीहरूलाई आफ्नो समाजको नारीहरूलाई सपोर्ट गर्यो भने प्रोत्साहन गर्यो भने डेफिनेटली ब्रिङ्स फाइनेन्शियल इन्डिपेन्डेन्स. सशक्तिकरणको रूपमा मैले लिएको छु. यसमा मैले सरस्वती यहाँ घुमेर हेर्दा जतिवटा स्टलमा पनि सबै स्टलहरूमा महिला वुमन इन्टरप्रेटरहरू नै बसेको देखेँ. यसमा यस वर्षको रोटरी इन्टरनेसनल प्रेसिडेन्ट जेनिफर ई जोन्स जुन रोटरी इन्टरनेसनलमा 117 वर्ष पछाडि हामीले रोटरी इन्टरनेसनल लिडर महिला पाएका छौँ. उहाँलाई पनि गर्ल्स इम्पावरमेन्टलाई बढी प्राथमिकता दिनुभएको छ र
त्यसै अनुरूप नै रोटरी क्लब अफ विराटनगर डाउनटाउनले पनि आज महिला सशक्तिकरणमा यो जुन काम गरिराख्नु भएको छ यसले गर्दाखेरि धेरैजना महिलाहरूलाई आफ्नो भित्री इच्छा हुँदाहुँदै पनि जुन सोकेस गर्न पाउनु भएको छैन यस्तो खालको प्रोग्रामहरूले उहाँहरूले आफ्नो ट्यालेन्टहरू जुन सोकेस गर्ने मौका दिनुभएको छ। म रोटरी क्लब अफ विराटनगर डाउनटाउनका सम्पूर्ण मेम्बरहरूलाई यसको लागि धन्यवाद दिन चाहन्छु र आगामी दिनहरूमा पनि यसरी नै रोटरी क्लब अफ विराटनगर डाउनटाउनले महिला सशक्तिकरणमा र अरू महिलाहरूलाई अगाडि बढाउने कामहरूमा रहनुहुनेछ भन्ने आशा लिँदै म बिदा हुन चाहन्छु। थ्याङ्क यू। जय हो। र आज कार्यक्रमका अध्यक्ष रेखा राठीजी, रोटेरियन साथीहरू नन्दुबाबु, शिवेश बाबु, एसोसिएसन कमलजी, फर्स्ट पर्सन किरणजी र यहाँ उपस्थित पास्ट प्रेसिडेन्ट र रोटेरियन साथीहरू। अब यो उमेरमा आएर कहिलेकाहीँ के हुन्छ अफिसमा मान्छेलाई बोलाउनु आऊ तिमी आएर भन्छ भन्नुहोस् त के को लागि बोलायो भने बिर्सिन्छु कि यो बानी भइसकेको छ। मेरो ध्यान राख्नु होला, अदरवाइज नदिनु होला। धन्यवाद। मेन कुरामा आउँ, यो रोटरी क्लब डाउनटाउनले आफ्ना स्थापना कालदेखि नै ऐतिहासिक कामहरू गरिरहेछ। यो पालि 21-22 एवार्ड्सहरू पनि रोटरीको भएको थियो। त्यसमा 18वटा एवार्ड लिएर आउनु मामुली चान्जुने कुरो होइन। यो यिनीहरूको लगनशीलताको परिणाम हो यो। र आफ्नो स्थापना कालदेखि 2 वर्षपछि यो मेला जुन स्टार्ट गर्नुभएको थियो कोठाबाट, आज यो यस्तो रूपमा हामी हेर्न पाएका हौँ। हामी गदगद छौँ। रोटरी क्लब विराटनगरले रोटरी क्लब डाउनटाउन जन्माएको हो र हाम्रो बच्चा हुर्केर हामीभन्दा पनि अगाडि गइरहेछ। त्योभन्दा खुसी हुन चाहन्छु। र रोटरी क्लबले जहिले पनि रोटरी क्लब डाउनटाउनको म एउटा विशेषता के हेर्छु, यिनीहरू गाउँतिर पनि इम्पावरमेन्ट वुमेनको लागि पनि जति काम गरेछ प्रशंसा जति गरे पनि कम्ती छ। किनकि यस्तो यस्तो ठाउँमा पुग्नु भएको छ तपाईँहरू काम गर्न, हाम्रो आँखा पनि पुगिरहेको छैन। त्यसको लागि म विशेष धन्यवाद दिन चाहन्छु। साथै इम्पावरमेन्ट अफ वुमेनको जुन काम गर्नुभएको छ यसमा, जस्तै कमलजीले भन्नुभयो धेरैले इच्छा हुँदा पनि आफ्नो सोकेस गर्न सक्नु भएन। तर यस्ता प्रोग्रामहरू हेर्दाखेरि इच्छा हुन्छ यो ठिक छ रोटरीको माध्यमबाट भएको छ, अरू ठाउँमा हुँदा पनि अगाडि बढ्नुपर्छ म त भन्छु। यसमा स्पेसली तपाईँ लिनुभएको छ आइटममा, यसमा एउटा के म सल्लाह दिन चाहन्छु, स्पेसली नेचुरली केही प्रोडक्टहरूलाई पनि यहाँ ल्याउनु पर्ने हुन्छ। त्यसमा जुन त्यो फिल्डमा काम गर्ने महिलाहरूले पनि प्रोत्साहन पाउनुहुन्छ भन्ने आशा राखेको छु। र यो आजको यो मेलाको पूर्ण सफलताको कामना गर्दै म उहाँलाई बिदा हुन्छु। धन्यवाद। To present token of love to our chief guest, zonal level. Thank you, President Rotarian Rekha Rathi. Your efforts are deeply appreciated. As a coordinator of this trade fair, I would like to acknowledge the hard work and efforts of our club members. Highest raffle ticket selling is done by Charter President Dr. Mamta Verma and past President Archana Sharma. Please give a huge round of applause for them for consistently doing this from last so many years. Thank you so much. Highest stall sold by Rotarian Girija Sarda. Not only that, she did the designing and printing part of the trade fair fully. I give a big salute to her hard work. Please give a huge round of applause for her. She is not present here today though. Full tent work of this trade fair was handled solely by our past President Rachana Rathi, and she could accommodate 32 stalls so trade fair as well. Please honor Rachana Rathi. President Rekha is a dynamic and very efficient president of our club. She left no stone unturned to get the maximum support from our society. Thank you so much. President was always supported efficiently by Club Secretary Rotarian Namita Tibrewal. Thank you so much, Namita, for your cooperation. All the members of fundraise committee
have worked hard, and I would want to mention their names. Rekha Rathi, Rotarian Archana Sharma, Rotarian Archana Tapadia, Rotarian Dipti Todi, Rotarian Kiran Karn, Rotarian Kusum Chenwala, Rotarian Namita Tibrewal, Rotarian Sangeeta Singhania, Rotarian Soni, Rotarian Sunita Agarwal. We were the team of this fundraise committee. All the members of Rotary Club Viratnagar Downtown have given their input to make this trade fair happen in such a big way. Thank you, thank you, thank you. I'd like to hand over the floor, this mic to our past president, immediate past president, Sanchita Jain. Thank you. Madhu Kabra ji. Namaste and good afternoon. I, IPP Rotarian Sanchita Jain, would like to extend my warm greeting to our Honorable Chief Guest, veteran Rotarian Venugopal Mundra ji, respected Assistant General Ambassador Rotarian Kiran Karn ji, Assistant Governor Rotarian Kamal Agarwal ji, all the respected district officials present here, invited President Rekha Rathi ji, respected Charter President Rotarian Mamta Verma ji, all the past presidents, invited guests, and all my fellow Rotarian friends. Once again, a very, very warm welcome to our club. What I say, only past secretary Anushada, please come forward with khada and the certificate. And I would like to request our Madam Navneet Rizal ma'am, please come forward, and our past president. Going on, so a big round of applause for our chair, our organized committee chair. कितना अच्छा लगता है इस गर्मी में भी मुझे ये गरम शॉल अच्छी लग रही है. आई एम सो हैप्पी टू गेट इट. इट वाज सो नाइस. सो या फिर भी ओढ़े हुए अभी तक. And I now request all the downtowners to come forward and take a group picture, and then please after that everyone enjoy the stall, motivate all the stall holders to keep their stalls again and again. All the members please come. प्रेसिडेंट बोल रही है पीछे से. करते रहिए, चिक-चाक करते रहिए. अपना बनाया हुआ है, होममेड रेडीमेड है, होममेड तो नहीं है. उसके बाद में गोपालास है, ड्रेस है, सिंहासन, मच्छरदानी बेड है, चंदन को और मेरा ऑल ओवर नेपाल फ्री डिलीवरी है. विराटनगर से 1000 के ऊपर में जो परचेज करता है सब ऑल ओवर करवा के आबिता मोर बीरगंज सब जगह जाता, धरान सब जगह जाता है सामान.
काम लगने वाला चीज़ है ना। जैसे बर्थडे पार्टी के लिए हुआ, कोई शादी राखी वगैरह वगैरह के के लिए लिए। भी गिफ्ट है। क्या चल रही है धमाधम। रेडी है।